ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, maray, kaslad na parikot mo. Nakapanimid ka mo, di tatawa ti balayaw. Imawag ngamin ni Enteng, Maray. Saan kanupay ang makasangpet? Umayak man nga rod di tabalayaw, tagmaritista. Ay, umay kalata, Maray. Imbag lang nga damot kasarsarita. At dapay matdagiti kalding mo di takamarin niya, Maray. Di dapay rimwar, anapan nangan. Ay, kasano ko maamapandamangan kat saan ko pa'y mutlaan na paninwayway ida. Awan ngamin ni Kwarog nga ibaon ko nga agwayway. Ay, no siya ka, napanan nangan dagiti kalding ka. Ay, nasa pa ka din ni Badong mo, anapan nang iwayway kadakwada. Saan, Maray? Bulos da nga main. Apay ngay, maiparit mo ti agibulos iti kaldeng, taagdadaal da kadagiti mula. Ipagod yung mamot ti kaldeng yaw na natuyang. Kanandamot amin ang masitas main. Napatpatag ta masitas mo, ngam ti kalding ka. No kayat now, aladam ti masitas mo. Adda ordinansa ti barangay tayo, amasapo lang may pagod ti dingwoin, ta agperdi ka iti mula. Ay, masurunak mo't no asino tinakapanunot ditang ordinansa. Kano apay nga inanugutan ni Kapitan? Nagnunumuan ti konseho dayta na. Mannalon tayo ngamin amin ditoy. Isa masapo lang may pagod ti dingwoin. Sayang nagtimula a perjinda. Awan ngamin dingwon da. Iso a pinutar na daytang ordinansa. Apay di kayo sumurot iti paglintigan ti barangay nana. Sayang ti rosas ko, Maray. Kinanti kalding mo. Di ibaon mo mo dagiti kalding mo tamapandakanan ti masitas ka. Amumot nga awan kalding kaw. Kan amok mat nga awan masitas mo. Ay kat bugawom ano umay dito iti kalding ko ako nam. Ay, unay kat apa nagsungsungbat mo marituyang. Saan nga umno ti aramid mo? Umapal ka kidi at awan kalding mo. Makapasuron ka mo't, Maray. Kas kalaubing akasarsarita. Kumotong ti kaldeng no maipagawd. Imbes a naglulukmag da, kakat ipagudan. Naglalay ngam ngay. Sayang dagiti mulak akamuti kin pitsay. Kinan mo't ti kaldeng. Asino ay ati akin kalding iti nakabulaos. Ang mga no kalding manan ibagat tuyang. Di na ngamin kayat nga ipagod dagiti kalding na. Ibagam tuman ta ipagod na, nuwag kita kayaw. Sayang dagiti mulak. Kalding mo't ng tinairanaw. Imbaga kiti nagkita kami, nga madit isungbat na. Umapalak ka no, iso pa ipagpagod ka. Ay, bakitan nga awan manaknakam na. Di la pagsayatan na ti ammo na. Awan bibiyang na nga uray agpirdi ti animal na. Ni tatapadong ti pangibagak, bareng nanaknakam. Imbag ta nagsabat ta tatapadong. Pakipagod nyo ka diyan nagiti kalding yaw, ta agperdida mo titimula. Sayang nagiti mula may takinanda. Ta ibagak taw kininana matuyang. Kanayo na nga minigay banggag. Imbagak nga minidikan kwa na, nga madimot isungbat na tata. Ay pasensya mo ni nana matuyang. Pagkabkabawan nan sa rigor. Sayang nga nagiti mula may tata. Sapay nanginamot tibin eh. Ta ibaon konto ni nana matuyang nga mapangumatang iti talay. Awan nga mintalida kay. Agyamanak mo na tata. Agmula kami manan. Ang mga ninton makatubok at umay manan nagiti kalding yaw. Amom ka de, adandani na disgrasya ti tricycle. Talinisyan na ti kalding akalat a nagtaray abim malasew. Ay, awan na kam ti kalding maray. Urayan ti driver a makabalasiw sakbay a lumabas. Ay, nokas tala ang ti panagras-rason mo. Madisgrasya la kat ti kalding mo.
Padasan da disgrasyaan, tapag babawyan da tiaramita. Ay unay kan, Maray. Sika pa'y tinatangsit kat sika lang arudan tinagkamalay. Kamaliki da tagtarakan. Jay umapal ti kamalay. No kaya da dagtarakan damag. Ay, addan tulat tamasuron kadagita akalding mo, Maray. Kat awan to ti pabasulam, no saan mutla aday tabagay. Hingga gumatang iti talay, tay pagod mo dagita kalding mau. Kababain ka dagiti karuba. Ay sus, dinadaal mon at isalun at dagiti kalding kaw. Dagita akaaruba ti ayunam, katsak ti asawam. Makadadail da mga rod iti mula. Narigat ti agmula tuyang. No kayat da nga awan ti madadaal. Saan da nga agmulmula? Ay, mabalingkal ako mga isublik ang katugangak, isublikan. Na? Agnakam kamot na. Mangibaba inti kasta pa nagrasrason mo. Agtal na ka man si kabadong. Kaskala ubing iday anapukawan iti ayayam no dinak makita. Ita, kasta kidan ti bagam. Anya nga isublek. Ay, panawan ka man langay. Di kan manusa nakasasaw. Takimaro man ito, walwalting mau. Nimbag ta nagsabat ta na natuyang. Ikak itinatirad nga alad dagiti mulak. No ipilit ti kalding mo ti umunag, awan basol ko ano at na mapasamak iti kalding mau. Apay, anya ti ipagarup mo kadagiti kalding kaw. Tabag, adidaam mo ti pakadisgrasyaan da. Ulitag nana, awan basol ka no anya ti mapasamak kadagiti kalding mau. Di mo amo ti dumngag iti kidnaw may nga ipagud mo dagiti kalding mau. Isungay kak iti palabog ti alad kao. Anya nga iti bibiyang ko no ikam iti palabaw. Aramidum ati kayat mo. San ko kumang aramidin ti kastawi. Nga mapilitan na kaon. Tadadailan mo't dagiti kalding mo ti mulak. Bantayam ati mulam tabugawam ti mapanagperday. Basta, san kanto nga agrik-riklamaw. No mapalabugan dagiti kalding mau. Taimbagak metay. Karong, ano na tararamidam? Ada pa'y lastiko kan tirad akawayan. Numakuti ti asino man amang ipilit iti bagi na asumrak iti alad, mabiyat ti lastikaw ket maubon ti bagi na. Kasanod no tao. Makita na mo ti tirad akawayan. Para lang iti nasulpang kan agperday nga animal day taoy. Amangan no mapalabugan iti kalding ni nanatuyang. Imbagak meten ken kuana amang ikabilak iti palabawg. Imbagak nga ikak itinatirad akawayan ti alad kao. Agad, anyang itinsungpat na kwarog. Awan ka no bibiyang na, no mangikabilak, tadda ka numot panunot dagiti kalding na. Ay, sana nasaya at talaga ti panagrasrason ni nanatuyang. Imbagahan na pa'y kiti abantaya ka no timulak, tapno bugawak dagiti kalding na no mapanidjay. Unay lakat ni Maritoyangan. Namin ado nga imbagak nga ipagod na ti kalding na ngam di na matinaramay da. Manon tinagrire, Maray, gapo kadagiti kalding na. Makadadaal da ka no. Agtep-tepelak laeng. Ay, nadadaal ti mula ka masetas. Tilaunay rosas. Imbes ang nagpipintas ti sabong da, ay ita, awanan. Ay, kinasaritak mat maipapan iti kalding na. Ang jakman amukan kwa na. Ay, saan ko amaawatan day dya ako maarita? Kinasaritak mat. Ngam kunana anapat patagkat kanon ti masitas ko ngam ti kalding na. Ay, iso nga awan pulos masitas na. Takinan amin ti kalding na. Ay, adda ko mamakaiturad amang dangran iti kalding na. Tapno madidigra. Kalding lakit ni nanatuyang nagiti naubo ni ti kawayan ngayon kabil mo apalabog kwaraw. Kunana mait nga amo ka no dagiti kalding dati baka disgrasyaan da. Ay, agri-relakit day. Amang ano ipabayad na kin ka nagiti kalding na. Napay kumabayadak. Mano ka diti nakita man naubo na kalding. Upat. Ha? Talo ang babakad kan may sa abarakaw. Naipalok iti tiyan, bukaw, kan sikigan tinatirada na kawayan.
Ijay pagayam barukong timaysa. Amang ano kumarabas ko ma, iso abarukong na tinatamaan. Sigurado lakid de, nga damadi nga aramiden na. No makita na ti kalding na anaubon iti natirada na kawayan. No may agree ray, sung batak. Adumot lang ti masursurn kadagi di akalding. Intugot da ti kawayan, nakatudok iti bagbagida. Urayan tati adda nga aramiden na, kalpasan anaubon dagiti kalding na. Madidigramot siguro itan, maama ka maulit a matudok marin dagiti kalding na. Nay, apa yan? Agpilay-pilay dagiti kalding kaw. Kan, adda na itudok akawayan iti bagida. Ay, asit gakman. Ay, ay, bataong! Umay ka man ditaw! Adda na itudok akawayan kadagiti kalding kaw. Darasam! Apay ko man natudok ako dan. Umay ka dito'y tatulungan nakamangikat kadagiti kawayan ang nakatudok iti kalding. Umayay, saan ka pumanukkaw dita? Darasam at anakusbunjay maysa! Iti ngamin barukong na tinatamaan. Ay, dagiti laki din na perdyan timula na tinangaramid ditoy. Ay sana mabalinday tao. Mapan ko'y bagakin ni Kapitan. Awan pa'y di parinteng. San pa asimbang pa'y? Si kama ngamin, ipagada nga ipagod mo kung di mo matipagad. Nakusbunjay maysa. Naisangput na pa'y tibagi na sakbay anak kusbaw. Natamaan siguro ti puso na. Ay, makasidata iti pinapaihitan na din na oras ano kasta. Ay saan? Saan ko mapalabas da itaw? Inapalan dalakit da iti kalding kaw. Payabam man day di alalaki dito'y barangay hall, Maray. Aglinawag kamay. Asinaw, Maray. Apay, apaayabam dito barangay hall. Sapay awan ni Kapitan. Oray awan ni Kapitan. Tadda kayo mat akakagawad na. Madesisyonan nyo mat siguro. Noan niya ti dosa ang maipataw iti day di alalakay. Asino alalaki ti sasawam? Ni Kuarog, Maray. Na, Tinudok na iti kawayan dagiti kalding kaw. nakitam ka day at tinudok na. Awan sa balay, taimbaga na kanyak sakbay anatudok dagiti kalding kaw. Sige, paayabak. Wan, Maray, agsango ka mainton malam. Agbayad iti nangi nagapo iti inaramid na iti kalding kaw. Imbestigaran tayo pa'y nupudnaw nga isaw. Awanan sa balay. Isukunak tumang. Ita, tada kayo adwa diti barangay hall. Anya ka di aya, tinapasamak. Jak ama uno anya tinakdakamatin niya o kagawad. Ibagayo pa'y ano anya dayjay, tapno amaok no anya ti isungbat kao. Nagsaw ka, Maray. Anya, tinapasamak. Tinudok daytoy awanan bain akwarog dagiti kalding kaw. Agpay suka di atinudok mo ti kalding ni Marituyang, kwaraw. Ay, saan ko atinuda o kagawad? Danggan niya o taipalawag ko tinapasamak. Sige, ituloy mo ti agpalawag. Ayawan ti palapalawag. Sakbay anatudok ti kalding kaw. Imbagam kanya. Kedawag, asaan ka pa'y asumong sungbat, Marituyang. No saan ko nga imbaga asika ti agsaw, wan? Sige, ituloy mo, kwaraw. Idikinan amin ti kalding na dagiti mulak. Imbagami kan kwa na nga ipagud na, tagmula kami manay. Iso at tinudok mo, kasta ka day. Saan? Imbaga kan kwa na nga aladak. Kan ikak itinatirad akawayan, kas palabawg. Ngam ko na nakitdain, nga da kanunakam dagiti kalding na. Imbaga namot gahya, Marituyang. Ngam apay ade mo impagaw dagiti kalding mo. Adda ka mo dito'y barangay hall, Maray. Wen, pare. Madama mo ti investigasyon di taunag. Kunak no nalpasan, taimbaon ko ni Tuyang ang gumatang iti Ricadaw. Ricardo? Anya ti ilutom, pare. Tinatudok akalding ni Tuyang, Maray. Umay kayon tuki di tara manantayo ta nagtaba. Na, adagayam natay akalding yaw. Adda, Maray, maysa, nabarukong. Ay, basol ni Tuyang ko taimbaga na nga ipagod na. Angam di na mga amin impagaw.
Apay ngamin atiniradan na ti kawayan nga inyalad na maray. Binalagan ka mo't nana. Kunak nga ipagod mo dagiti kalding mau, angam ko na mait, nga amuda ti pakaisagmakan da. Matlagayam, Maray. Hay, adu kami amasuron kadagiti kalding mau. Imbes amaasi dagiti tao iti napasamak iti kalding mau. Saan tamaragsakan dakiday, tawanan ti agpirday. Kayat mo asawan, saan amamulta ni kwaraw? Ay nanana, numasurot ti ordinansa ti barangay ama ipagod amin adingwain ta panagmumula. Saan kumana disgrasya dagiti kalding mau? Rumbang kit di asika ti agmulta tadi mo amo ti sumurot iti paglintegan. Ladingitag, Marituyang. Noanya ti ordinansa ti barangay, iso ti masurot. Imbag taawan nang idarumken ka, gapo kadagiti bulos a kalding mau. Kasta kadilatan, Maray. Awan anyaman na ti pan nakatudok ti kalding kaw. Ay sayang ti kalding kaw. Malangaraw, bayan niyo. Ipagod kuntong tapnusan dang agpirday. Ay nanatoyang. Noan niya ti ordinansa ti barangay, masapol nga agtungpal dagiti bumarangay. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Triple R. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.